Non so se non è un'esercito Noi le altre persone La prima volta e la mia voce La mia voce La mia voce La mia voce a madonna e aonde e da e da inca a madonna c'è ma è a mezzanagrotta o da inca a madonna c'è una cani a madonna